Beraino wana masincha mampiri kasai phaikya koroksa Tiprasani ngei mantri tongnai Suklachron Notia tamni himare Tiprasa amjai rogo tui roni jungjar eba khe jotoni jungjar klai tongman jarago eba khe te khaksa lumani script no tuyo chiriklaijak Tiprasa obono nango 95% obono nango noi lumani script bago chiriklaijak ekdino bobo chirikjak lumani script nango noi haipano kumawi thangka okok thairok bintene tabu mantri mamani pore amo simiya lukurok Tibaren ni kok sai phayoi mantri mama pore joto pokthamaikya tabu hingke mantri manoi kaisa ni nogo school pass dangkha tamongkha aborok wanjin dukhungni borokno video call khaye kok saloi tongthotok ingjak chini borok manang mantri hingjaknai Tiprasa video calling khayoi tongthotok ingjak beraino wana masincha mampiri kasai phaikya video calling bujidi lukurok sungmung lukurokni sungmung tabuk tamungno buini dophanokai video call khai mano ni dophanikai tuini jungjar josinung jungjarno yakimri maya eba khai nini bidan sawosi nungkhai maya soya karei naitongni jatini khorang sungmung jatini khorang দোলাই বেড়াইলে আসবো তোমরা বাড়িতে ঠিক আছে থ্যাংক ইউ হ্যাঁ স্কুলের টিচার না কংগ্রেচুলেশন হ্যাঁ দেখ আসবো হ্যাঁ জুলাই বেড়াইলে হ্যাঁ জুলাই বেড়াইলে আসবো তোমরা বাড়িতে ঠিক আছে থ্যাংক ইউ হ্যাঁ